โอเค Danr ma laq? Ok. Zeu bawr lafkhoer yawqha nav-euq dawqcawq puq ma de aer lawq. Heugar jawr-eu zaqdeuq maqaer, yaerbof dzawr zaqdeuq maqaer lawq. Yawqha navluf yawzeu bawr lafkhoer dawqcawq puq ma de aer lawq. Iqnan jir muiq-anr nan tiqnan lafkhoer aer lawq. Jawr nan dzeur-eu ngaq nan lafkhoer bae, aqduimaf heugar bae, zaqdeuq naeq-aer aer lawq, yaerbof dzawr zaqdeuq aer lawq, nar-eu saq deuq aer lawq. Heugar bae Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu taef-aer maqngeurni, ghaq khawf taqkawv lof zurgeuf ma laer heulof-aer kurtsaq-eu jeq pyeuf ma de aer lawq. Iqnan nar khawfni yaerbof dzawr zaq aqnyir burlan aer lawq. Iqnan aqyawf aqdui bae lar-awr nae ghaq biflar mae de aer lawq. Teumirnae aer lawq, maeqhu paw le dav gharduq aqnymr nymr nymr laer guiqlanq shar ma de aer lawq. Aqduimaf nuima laeqhmq kar-eu aer lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a Aqda Miqyaer-or. Nawr-aq muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Nawr ngamaf khar ir kharlar-eu gar ngamaf naeq-aer jawrnaeq laf-awr nae, ngamaf-anr bae hawteq hawpir naeqlaf-eu nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Zaqdeuq hawher ir gar maqaer, lo ya tae-eu saqlaq deuq maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawr bosav naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mir-a. Yaerbof dzawr zaqdeuq aqyawfmaf yajawr yashawr-eu gar khawfni, aqyawfmaf khoertav khawfni nawr sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mir-a. Ngaq ha khoertav เจ้าหน้าที่ สตาฟ aqda lof aqma Nancy ma maqaer, yawqha navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr hawteq hawpir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq duidui mir-a. Guiqlanq duidui mir-a. Aqyawf jan aqyawf nan aqyawf nawr ghaq yoeshuif shuif laer bifnaeq laf-eu mirnae, nymrjir haeq muiq arnan tiqnan Miqyaer-or, nawq-eu maeqshi lar-awr nae, Miqyaer-or, haeq nawq-anr car-awr ya jaceuq laer ghae lof ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, dawqcar ngaq ha nae cardov lef-eu khoer Miqyaer-or, nawq-anr lawrnaeq ma de. Nawq-anr lawrnaeq-eu yawshaw jeq bipyeuf ma. Ngaq ha-eu lafkhoer jir nawq-anr garnyae nyae nyae-aer nawq-anr car-awr jaceuq nyani gharduq jir, nawq-eu mqtav khaer nawq-anr bae aqlaf bafdir-awr nawq-anr garnyae nyae-aer nawq-anr car-awr jaceuq lof-aer ngaq ha khoertav khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr garnyae nyae nyae-aer nawq-anr bae bi car-awr bi jaceuq naeqlaf. Ngaq ha khoertav jawrduq-eu tsanr lafkhoer iqnan nymq-mr nae Miqyaer-or, yawshawr saflar bibyan le law laer nawq-anr tanqsar jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nymr ngaq ha yamr yashar davlef-eu maeqhu paw-eu gharduq jir Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Yawqjeq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Ok, hae lafkawv taef-awr nae car-awr jaceuq armur bikhof naeq ma de aer lawq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Miqyaer-anr car jaceuq-eu danlar maqlor. Ok lawq, Miqyaer car jaceuq-eu danlar nar, nymq ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf mir-a lawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13, nymq-mr-aq jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Aerkhawf heu smr jeq-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq gaq-eu jeq mae. Yaerbof heudeuq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, gaq-eu jeq teu huiqdzaeq dzaeq nga jeq lawq, jan-eu jeq navmaqtser huiq nga jeq. Teumirnae nawq-eu arcar marpaw jawr tsawrhaq bae naeqsheq, ngar nawr gaq mir-a de laer naeqsheq. Ok. Nymq-mr-aq Miqyaer car jaceuq lar ma lawq. Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, aqsaq paw hawr ngar-eu cawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, guiqlanq cawq bipyeuf ma. Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaq-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr jawr maqnya. Aqsaq paw hawr ngar-eu cawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, guiqlanq cawq bipyeuf ma. Nuima, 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 nawq Yeqsur-anr gaq maqlaq, nawq-euq nuima mae. Heugar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima mae. Nuima, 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 nuima. Nawr Yeqsur-anr gaqma ma, nawq-euq nuima nae. Ngar Yeqsur-anr gaqma, ngaq-euq nuima nae. Gar maqngeur, gar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gar maqngeur, gar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gawqdzawq kawv-ir nya mae, gawqdzawq kawv-ir nya mae, gawqdzawq kawv-ir nya mae, yawshawr saflar baqdanae. Gar maqngeur, gar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gar maqngeur, gar maqngeur, yawshawr saflar baqdanae. Gawqdzawq kawv-ir nya mae, gawqdzawq kawv-ir nya mae, gawqdzawq kawv-ir nya mae, yawshawr saflar baqdanae, yawshawr saflar baqdanae, yawshawr saflar baqdanae. Haleluya! 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 1 lafkhoer, Yeqsur-aq Kali mae laer kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr nae daefle-eu mae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr nae daefle-eu ngaq-anr khawf gaq-eu mae. Tiqkawv lof-aer guilar ma. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 1. Yeqsur-aq Kali mae laer kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr nae daefle-euq mae. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr nae daefle-eu ngaq-anr khawf gaq-eu mae. Ngaq tsawrmyanr Aqda Miqyaer-awq, ngaq tsawrmyanr Zaqyo Yeqsur-awq, ngaq tsawrmyanr Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-awq daeflar-eu jeq-awr ngaq tsawrmyanr, aqcoeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq tsawrmyanr. Yaqhaq dav-eu ghaq pyeuf-eu khawf, ngaq-euq ghaqduq shirdan mae. Iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawzanq lafkhoer uir-eu khawf, dawqpaq ghofdaef lar-awq mae. Yawqghaq dzoeqluf-eu mae. Ngaq tsawrmyanr Aqda Miqyaer-awq, ngaq tsawrmyanr Zaqyo Yeqsur-awq, ngaq tsawrmyanr Yawshawr Saflar-awq, smr tiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-awq daeflar-eu jeq-awr ngaq tsawrmyanr, aqcoeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq tsawrmyanr. Ngar nawq-anr jan ma. Nawr kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jan ma. Nawr kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-awq, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-awq, ngaq Aqdzanq ma yawshawr saflar-awr, smrteq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-eu daeflar-eu jeq-anr ngar jan ma. Aqjox mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Daqyawf geuf taef ma, iqnan nuikavni jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae nar, khoerma taef maqngeur. Sanqbof jawryaf hawr nae Jarlif jawryaf arbof yasawf keuv keuvlar mae haeq taef mirnae, ngaq ha arbof sawf ngeur tiqjawr nawq-eu yasiq tsawrganr tiqpoeq tiqlof ngamaf garkawv bifnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda-or, haeqgar guiqlanq ngaq ha maf sanqbof pyaev caer zaq armkhawf nawr yasiq tsawrganr bifnaeq lawr, yaerbof jawryaf khoertav mae-aer, bosaw yawqha khoertav mae-aer, yasheuq ghae-eu haeqgar cawqnan tiqdeuq khoertav mae-aer yasiq tsawrganr bifnaeq lawr siq. Aqda-or, ngaq ha maf haeqgar arbof pyaev caer ghaq-awr irkanr ghofler-awr yacawv-aer ngae tiqjawr, ngaq ha maf iqbax-euq baeqnan maqya caw tae ni yawshawr saflar-awr nawr jawr cawba naeqlaf. Irkanr ghofler-awr aqda aqma-euq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq nya-awr, aqyuif ardov deuq-euq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq nya-awr nae aqda-or, haeqgar irkanr ghofler-awr aqda aqma-anr guiqlanq pyeufler nyani, aqcawq khoertav guiqlanq pyeufler nyani, nawr jawr nae cawba naeq lawr siq da-or, nawr jawr nae cawba naeq lawr siq. Aqyawf ghaq yawf khoertav saqdaq maerjur jur-eu maeqnan maqya ir ni yawshawr saflar-or, nawr aqyawf ghaq yawf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeq lawr da-awr maeqhu paw haeqgar irkanr ghofler-awr nae yajawr-eu yawqghaq yawf khoertav khawf nae aqda-or, nae saqdaq-eu maershuir jaqmyawf maqya tawvler ni yawshawr saflar-awr nawr tiqbyan tiqlof yaka naeq-awr nawr jawr sheuqghae naeq lawr laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Tsawrshawr hawr-eu uqtaf gaq-aer, maershuir-awr myavtsaq-eu mae. Yaer yawzaq-eu maershuir, yawqghaq nav-eu yawzeu bawr mae, shar-awr jaceuq. Tsawrshawr hawr-eu uqtaf gaq-aer, nawq maershuir-awr myavtsaq-eu mae. Yaer yawzaq-eu maershuir, yawqghaq nav-eu yawzeu bawr mae, shar-awr jaceuq. Nawq nae uqtaf geur-awr, nawq nae uqtaf tsaq mae. Yawdzer nar nawr nae oe-awr nae, yawdzer nar nawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer-anr nawr-eu mae. Tsawrshawr hawr-eu uqtaf gaq-aer, nawq maershuir-awr myavtsaq-eu mae. Yaer yawzaq-eu maershuir, yawqghaq nav-eu yawzeu bawr mae, shar-awr jaceuq. Nawq nae uqtaf geur-awr, nawq nae uqtaf tsaq mae. Yawdzer nar nawr nae oe-awr nae, yawdzer nar nawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer-anr nawr-eu mae. nya, mrnya, sharnya, luvnya, lavnya, laqkhaq caer nya-eu heu-aq, yawqjeq navluf nawq-eu baqda mirnae mae. Ngaq ha daefluf heuzir ni nawq gharduq daefluf jeq pyeuf-awr nae, nawq-euq mirkhanq gharduq ngaq ha lawrnaeq puq ni ngaq ha daefzir-anr baenae nawr gar ur naeqlaf lawr siq. Khoernav taef maqngeur hae nymrcif ngaq ha nae car jaceuq-eu heu nawq-anr bae lawrnaeq-eu nawq-eu maeqshi nawr nuima shaqni-anr shirjaeq bipyeuf lawr. Heugar ngaq ha heugar nae nar, aqdui artiv yamr davlef maqaer, dawqtawvluf nymrcif danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nawq aqlaf lafkhoer bae anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqnymr nar, aqdui artiv baenae le-ur ma arlawq. Sarkir kamq-eu nyiq ghaq jawr nga arlawq. Naqba tiq ghaq nar, aqnyir cur tiq ma hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqnyir maeqyuq arlawq. Nymr nar, sarkir kamq-eu danqbae ghaq-anr bae aryamq bifnaeq ma arlawq. Aqyawf khawfni heugar tseq nan khof hawr-eu yaerdawq khawqnymr bae yajawr ler nae, sanqbof jawryaq tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Lafkhawf taev nae hageuf ma. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติมา แชมือ วันนี้หนูจะมาขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้หนูชนะความอายค่ะ ตอนที่หนูอยู่หอเก่า หนูไม่กล้าที่จะอธิษฐาน ยกมือ และร้องเพลง พอหนูได้มีโอกาสมาอยู่หอนี้ หนูได้เห็นเพื่อนๆ พี่ๆ และเจ้าหน้าที่ ได้ยกมืออธิษฐานและร้องเพลง หนูอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง หนูเลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอให้หนูชนะความอาย พอ 2-3 วัน หนูก็กล้าที่จะอธิษฐาน ยกมือและร้องเพลง หนูอยากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หนู และหนูอยากขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้หนูชนะความอาย ขอบคุณค่ะ Yawdoer bae muiq mir-a lawq. Aqyawf guv jeq-anr bae nae ghaqler nya yaq jeq-a lawq. Dawqshar gar laf maqbaf dir peuq khawfni bafdir peuq lar lawq. Hawr nae nymr pov nar nyiq ghaq tiq ghaq bae nae aryamq bifnaeq ma lawq. Aqnyir maernymr-eu lawq. Aqyawf khawfni sanqbof dzae yaq tiq ghaq pyeuf mae. Lafkhawf taev nae hageuf ma. สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกระเชนพงศ์ วันนี้ผมจะมาเป็นพยานเรื่อง ตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ ผมไม่เคยรู้จักพระเจ้าและยังอธิษฐานไม่เป็น แล้วผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ แล้วผมก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็ได้อธิษฐานเป็น แล้วผมก็ได้รับรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น แล้วผมก็รู้แล้วว่าพระเจ้าคือใคร ผมอยากขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ขอบคุณครับ Yawdoer bae muiq mir-a lawq. Nymr pov nar เพลงพิเศษ damq lar-eu hawr ir bae nae aryamq bifnaeq ma lawq. Lafkhawf taev nae hageuf ma. Dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf ghoelmr nyiq dawqcar tiqbymr damq lar ma. Dawqcar heubymr nar yawrbo yawsanr laer mae. yawdoer mar muiq-eu dawqshar pyeuf mir-a lawq. Nae nymr pov nar, yaerbof noeqtaq nae gui-eu ห้อง F baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Lafkhawf taef nae hageuf ma. Dawqcawq puq ma. Iqnan hawr deuq-ir yaerbof noeqtaq nae guiqlar ma. 1 2 3 โรม บทที่ 13 ข้อ 8 อย่าเป็นหนี้อะไรใครเลย นอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน โรม บทที่ 13 ข้อ 8 อย่าเป็นหนี้อะไรใครเลย นอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน โรม บทที่ 13 ข้อ 8 Guiqlanq huiqma lawq, ห้อง F khawfni gar yaerbof noeqtaq nae gui naeqlar-euq. Aqnymr nar, yaerbof yaerdawq maeq gar bae narhaq-eu danlar maqlor. Aqsur ghaq danlar laer aqlaf tiqpov baqdir naeq saer. Jaceuq tiq, jaceuq nyiq, jaceuq smr, jaceuq oeq. Nymq nar gar yaerbof dzaw yaq, aqyawf khawfni pisanq-anr bae jawrluf mae lawq. Aqyuif burlanq-anr bae lafkhawf taef nae hageuf ma. Pisanq-anr jawrluf-a lawq, pisanq-anr lawq. Uqsiq paw laqkhaq shar-awq. Yawqha nav-eu dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr burlanq arjeq arshar nar maqyeuq, ngar yaerbof smr khof tiq khof jawrluf ma lawq. Iqnan laqkhaq yawdur mar caer nya. Aqnyir aryuif yawqghaq navluf nae yawmawr dzoerlar-awr, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-eu lafkhoer aqdui ha ghaq tiqkawv lof-aer ya yurgeuf lar laer nae laqkhaq yawdur mar caer mya lawq. Aqdui ha Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr maqle-anr shuif khoer ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mya. Nawr tiqnan saq-aer tiqnan ngaq ha-eu daefzir bae sheuqghae naeqlaf-awr bosav naeqlaf-eu guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae ghoe nae ngaq ha ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar laer ma. Nawq yaerbof yaerdawq aertaq lof-aer yaerbof dawqtawvluf-aq, nawq nae Miqyaer nae binuq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq gardanr lof sheuq mae, maeqnaeq tsovnaeq yawlaeq toeq mae, maeqpar tsovpar maeqbymr maeqbyan laer aertaq lof durni, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha mrsiq nawq-eu lof-aer durlar nya zaeq-awr, nawq lof-aer bymlar-awr byanlar nya-eu aqbur aqli pyeuf nyani, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha nawq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf lar laer ma. Nawr jawr nae yamaeq ghaq maqaer ya ha ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma lawq. Aqjox lof nga laer ngae tiqjawr, aqjox mirnae ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar nga aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aqdui ha tiq lafkhoer jawr-eu baqdanae, Yeqsur Kali, aqdui ha Yeqsur Kali tiq jawr-eu baqdanae aqdui ha ghaqler ma. Aqjeq mirnae ghaqler nga aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aqdui ha harsaq maqsaq dzaeq-eu jeq khoer-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr aqyawf maqshir tiqyir daef-eu gar nae aqdui ha, khoer baqdanae aqdui ha ghaqler-euq. Heulof durni aqdui ha Kawvlov durler khawf, daefdzeq daefkawv par-ir, nuinoeq par-ir. Maqngeur nar aqsurghaq tiq ghaq navnav jawr ma laf, Yeqsur Kali-anr hageuf gar nae ngaq-aq nuinoeq tiqkawv lof jav khof mya laer aer-awr tsawrhaq jawr ma laf. Yeqsur Kali-anr maqhageuf jeq nga siq. Aqsurghaq maqkaq Yeqsur Kali-anr hageuf nar, dzeurlaf ngae, aqyawf mawrdo tiqdov taef mawrdo tiqkawv lof pyeuf yaf khawf, nuinoeq nuidur daefdzeq daefkawv par-ir gar mawrlar-eu mae arlawq. Daefdzeq daefkawv par-ir gar mawrlar-eu mae arlawq. Nar, teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali-anr hageuf baqdanae aqdui ha ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar-eu nga. Aqdui ha uqshoe aer dzeur yaf lof-aer mawrdo tiqdov, aqyawf mawrdo heu aqyawf tiqkawv lof jav khawf, daefdzeq daefkawv par-ir aqcawq khawf, aqcawq haw-anr laf ngae, ghoer heu-aq tiqkawv lof maqpar durler ngaq laer aqcawq hawmawr nya-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui ha garkawv uqdzan nar, jan-eu baqdanae ghaqler-euq daefzir laer mae arlawq. Garkawv uqdzan nar, jan-eu baqdanae ghaqler-eu daefzir. Jan, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae ghaqler-eu daefzir, aqjox lof ya pyeuf-awr aqjox lof ya ghae la laer aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma. Aqdui ha aqgar mae laer siqnya-eu ma. Jan-eu baqdanae ghaqler-eu daefzir-aq, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq zaq-anr bae gaq-euq mae laer aer ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-anr maqmawr hawq gar aqjox bi gaq-eu aer le aqyuif nawr teu. Ngaeqbanq lar-eu jeq nga-iq laer tiqghaq navnav noeq-awr nae narhaq mawf-eu tsawrhaq jawr paq. Miqyaer-anr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, Maqtaeq deuvma 22, deuvyaq 37 lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof guilar ma arlawq. Yeqsur-aq, aqyawf heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqdui ha Miqyaer gaq-eu aqjeq nae yagaq nya laer. Ngeurmae, aqdui ha Miqyaer gaq-aer aernar, yawqha-euq nuima, saflar, nuinoeq nuidur, aqjox lof yagaq nga aer ngae tiqjawr, Miqyaer yaerbof yaerdawq aertaq, kharngaeq dovlef-eu yawqjeq navluf nuima-anr nae oedov-aq, nuima-anr nae yoerdov lef-eu mae. Aqsmq mr-aq, aqdui ha maqmuiq smr hoeq hoeq nar, heu Miqyaer bae gaq-eu jeq pyeuf mya laq? Aqjeq janr mirnae aernar, aqdui ha mrdov lef-eu ngaeqdov lef-eu heu yawqjeq navluf nuima-anr nae oedov-aq jeq. Aqdui ha Miqyaer nae, Miqyaer bae gaq ma laer aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq ก็คือเราต้องทำสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า อย่างเช่น dawqmuiq ngaeqnaeq-eu, iqnan ardawq bae lafkhoer aqdui ha Miqyaer nuima tsaqni, aqdui ha Miqyaer nuikhanr shirni, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq gaq aernaeq ma. Nawr yawduir mar-aer muiq nga laer nawq aqcar ma bae aernaeq siq. Dawqmuiq ngaeq-eu heu Miqyaer bae gaq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha, aqdui ha-euq cawq hawsar shaq-aer jawrluf ngae, aqdui ha laf, aqlaer lawr, aqyawf bae, aqlaer bafdav naeq-ir taef, aqlaf bafdav naeq-ir taef khawf, heu khawf Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha har mr har shar-eu yawqjeq navluf nuima nae oedov mirnae, aqdui ha Miqyaer gaq ma laer janrnaeq nya-eu tiqjeq nar, dawqmuiq ngaeq-awr, dawqmuiq ngaeq-eu aqjeq jeq dawq siqnya-aer aqdui ha. Nawr yawmuiq nga, Miqyaer nawq-anr gaq mae, aqdui ha aernya-eu jeq ghawqmya jav mya arlawr. Khoertav maqngeur, jan baqdanae ghaqler-eu daefzir-aq, Miqyaer-anr gaq-awr hawr-eu Miqyaer-anr zaq-anr gaq-euq mae laer gar nae, Miqyaer-euq zaq aqsur ghaq pyeuf-eu la nar yuf teu. Ngar beu Miqyaer zaq aernar maqsiq nya laer aernar, Miqyaer-euq zaq laer ngae tiqjawr nawq-anr arcar armar jawr ghaq bae aermawf-eu pyeuf mae. Nawq-anr arcar armar jawr ghaq nawr gaqnya ni aqyawf daefluf mae laq? Yawqjawr navluf nawq-anr arcar armar jawr ghaq bae gaqnya mya laq? Maqgaq nya. Aqsur-aq aryuif hawr nae ardov jawr-iq maqngeur nar aqnyir jawr-iq. Aqdui ha tiqkawv lof jawr taf ngae cae-eu jeq javlar mae-a? Maqjav laf ciqle-awq. Javlar mae ngeur mae, aqdui ha javlar khawf, aqdui ha cae taf nar, aqyawf ngar gaqnya ni maqdaef nga laer taf laer nawr ngaq-anr iq maqpar pyeuf mae laer aqdui ha tov aer laf? Maq, teulof maqaer-a. Aqdui ha arsaq saq-aer ngae-aq, aqyawf aqjox lof ghae khawf, tiqda yaq tiqma yaq-anr nae daefle-eu taef mirnae, maqcawba mawf khawf aqdui ha ya cawba gar mawrlar mae arlawr. Teulof durni aqdui ha Miqyaer-euq zaq-anr bae gaq ma laer aer-eu heu-aq, aqdui Yeqsur Kali jan lof-aer aqyawf khawf Yeqsur Kali-anr jan baqdanae, khoerjeq lawr yagaq gar mawrlar-eu mae arlawr. Khoerjeq Miqyaer-euq aertaq maeq arlawr. Miqyaer-euq zaq-anr bae gaq-eu aqjox yagaq nga laer ngae tiqjawr, Maqtaeq 22 deuv yaq 39 aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma. Nyiq dawq tiqdawq-aq khawf, heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-euq lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Uqshoe ngar aer dzeur yaf-euq lof-aer, nawr nawq-eu baedzer nawq arcar armar jawr-eu ghaq bae aernaeq haw ma laf war, gaq mya de laer aernaeq haw ma laf? Aernaeq haw ma laf? Aqsur aernaeq haw laer laf baqdir-eu sher. Or, yawmyaq jawr nga, iqnan tiqpov par aerkhof lar ma war, nawr arcar armar jawr-eu tsawrhaq bae gaq mya gaq mya laer, gaq mya de laer aernaeq-awq. Ngeur mae lawq. Jan baqdanae ghaqler-eu daefzir-aq, Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha Miqyaer-euq zaq-anr bae gaq-euq mae laer aer mae arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-ir ma arlawq. Jan baqdanae ghaqler-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr cantae-eu mae. Aqgar nae mawrlar nga ngae tiqjawr, 1 Yorhaq deuvma 5 deuv yaq 2 nae 3-euq lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-awr aqyawf nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer siqnya-eu ma. Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aqdui Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar aer-eu mae. Aqyawf nae biftaq-euq dawq-aq, aqdui-euq kan kabae maqngeur-a laer aertaq mae arlawq. Jan baqdanae ghaqler daefzir nyiq kawv tiqkawv aqjeq laer-a laer. Miqyaer-euq dawq bae narhaq-anr cantae-eu teu, aqjox lof ghae gar aer-eu la, aqyuif burlanr-eu laer narhaq nar, aqjox lof ghae gar aer-eu nga laer ngae tiqjawr, aqdui ha hawq-eu gar, hawq-eu bar saqduq dir bae jawr ngae, kofkaev aqjeq jeq tanr taq laer. Ya hawq taqsur, faen taqbawr siq, taqcae taqdiq laer aertaq nga laf. Nar, aqjeq-aq kofkaev aqjeq jeq janr laer bar saqduq dir aqdui ha bae aqjeq jeq aertaq. Tiq ghaq tir ghaq gaq-awq, sanqbof laedzae-awq, yawqha kanrbar yawqha navtir janr-awq laer aer-eu nga laf. Nar, aqdui ha kofkaev bar saqduq dir heugar bae maqjanr ngae tiqjawr aqjeq dovlar. Ngeur mae nar, aqdui ha bar saqduq dir-euq gar bae cantae ngae aqjeq dovlar. ความชื่นชม สันติสุข aqdui ha tiqjeq pav nar maqjav ni daefnya mq nga laf. Saqlaq saqlaqma deuq khawf jaceuq lar laer ngeur mae. Teulof durni Miqyaer-euq dawq bae narhaq-eu laer aerkhawf, heulof ghae gar mae. Miqyaer-euq dawq bae aqdui ha ghawqmya pov, saqlaq saqlaqma bar saqduq dir yawqghaq navluf aqdui ha bae อิสรภาพ เสรีภาพ bifnaeq taq mq nga laf. Aqdui ha เสรีภาพ bifnaeq heu, aqdui ha aqgeu jeq bae yuf nmr laer aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma. Aqdui ha tiqkawv lof guiqlanq ma. เสรีภาพมีสองอย่าง เสรีภาพที่ผิดคือการทำ Aqdui ha naqba tiq hmq bae janrluf nya, naqba nyiq hmq bae janrluf nya laq? Nyiq dzaeq luf janrluf mya nae aqgeu hmq myaq dzaeqdzaeq nya nae. Naqba tiq hmq laq, naqba nyiq hmq laq? Or, naqba tiq hmq. Teumirnae aqdui ha garkawv tiqjeq maqjav arlawq. Taef myavmyav tiqpav aryuif bae nar naqba tiq hmq janrluf nya. Aryuif janrmawf-eu jeq myavmyav tiqpav janrluf nya. Janrpaq ghae jeq maqjanrluf nya. Miqyaer khawf aqdui ha bae เสรีภาพ bifnaeq nae, nawr narhaq geuf laf maqnarhaq geuf laf laer Miqyaer bi tserluf-a iqnan. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq, ว่าถ้า nawr narhaq nar, guiqlanq yaya-awr, ถ้า nawr maqnarhaq nar, guirlanq yaya mae laer aertaq. Aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma. เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 11 ข้อ 26 ถึง 27 ดูเถิด วันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ ท่านก็ Iqnan aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu nae cantae luf ma laq? Nae aqsur ghaq มั่นใจว่า yawqha narhaq-eu nae cantae luf ma laer. Cawqdir tsawrhaq khawf jawr nga lawr. Yawduir ma nya nga. Aqdui ha ghaqler-euq daefzir pyeuf nar, aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr cantae nya mae. Aqdui ha pirli-anr dawq-awr bae saqlaq saqlaq ma, aqdui ha bae uvlanr-eu tsawrhaq bae narhaq-eu heu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu ardanq bae tiv pyeuf-a. Teumirnae pirli-anr saqlaq saqlaq ma deuq aqjeq aerlar khawf, aqdui ha narhaq-eu tsaq mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Smr jeq tiqjeq aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma. Jan-eu baqdanae ghaqler-euq daefzir-aq, mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Aqdui ha tiqkawv lof guiqlar ma lawr yaerbof. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae daefle-euq yawqghaq navluf mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Aqdui jan-eu jeq-euq baqdanae mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Mirtsaq-anr ghaqler-euq aqsurghaq la? Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqzo mae laer jan-eu tsawrhaq taef-aer ghaqler-euq mae. Jan-eu baqdanae ghaqler-euq daefzir-aq, mirtsaq-anr ghaqler-euq mae laer gar nae. Mirtsaq aernar-aq, aqdui ha garma canluf heu bae aermawf pyeuf-a laf aryuf heu. Nawr aqjeq maeqlar-euq heu laer aernar, mirtsaq laer ngae tiqjawr, อะไรก็ตามที่ทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้า Aqjeq maqkaq, Miqyaer nae garmanr kaq ir-eu jeq bae aermawf pyeuf mae. ง่ายๆ laer aernar, mirtsaq laer aernar, iqbax bae aermawf mae. Iqbax nar aqjeq laer aermawf-a laer. Ngeur mae, mirtsaq iqbax, mirtsaq ก็คือ iqbax, iqbax ก็คือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำ ที่ทำให้ใครเสียใจนะ ที่ Miqyaer maqpawtsaq jeq aermawf mae, ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย Mirtsaq aernar heu bae aermawf pyeuf mae arlawq. Taef, iqnan aqdui ha Yeqsur Kali-euq baqdanae, Yeqsur bae jan baqdanae aqdui ha mirtsaq heu bae ghaqler ma. Aqdui ha iqnan iqbax bae ghaqler-eu ma arlawq. Aqjeq mirnae ghaqler-eu nga, aqjeq mirnae aqdui ha mirtsaq-anr, aqjeq mirnae aqdui ha iqbax bae ghaqler-eu laf aer ngae tiqjawr, tiq aqdui ha Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, nyiq jeq tiqjeq nar aqdui ha jan baqdanae ghaqler-euq ma arlawq, mirtsaq bae ghaqler-euq ma. Aqjeq laer nga nar, jan-eu heu aqjeq bae aermawf nga aer ngae, dzeurlaf ngae, aqdui ha-eu iqbax heu lawq dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf smq nan smq mir taf nar ghofdaef lar-euq heu, Yeqsur Kali aqdui mirtsaq khoertav oekaq heu-aq, aqdui ha-eu iqbax-eu gharduq, aqdui ha kantuivni ghae-eu khoer pidzae le laer oe-euq pyeuf mae arlawq. Nar, Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir le-euq khoernar, smq nan smq mir taf nar ghofdaef lar-euq khoernar, aqdui ha iqbax-euq arpoeq Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamq shir jir-aq, iqbax-euq arpoeq laer ngae tiqjawr aqdui ha daefle-eu taf nar, aqsurghaq aqdui ha bae surkhoeq heulof ya khoeq-a. Maqngeur nar aqdui ha bae jaqmyawf heulof myawf-a laer aqda aqma tiqghaq navnav aernaeq maeqnaeq-eu jawr mae laq? Maq, taef maqmaeqnaeq khawf aqdui ha tiqpov taef mrnya-euq nga yawhaq. Heu mrnya-eu heu-aq, aqdui ha iqbax-euq lafkhoer, iqbax-euq aryoeq, iqbax-euq arpoeq pyeuf mirnae, aqdui ha mrnya gar mawrlar. Aqdui ha bae ngoer laer tiq ghaq maqmaeq naeq khawf ngoer nya-awr, aqdui ha bae smr hoeq ir laer tiq ghaq maqmaeq naeq khawf aqdui ha hoeq ir nya khoer-aq, aqdui ha-euq iqbax-euq arpoeq-awr mirnae, Aqdam Erwa-anr nae taf nar, Aqdam Erwa-anr nae taf nar aqdui ha iqbax lafkhoer daefle nga. Aqdui ha iqbax-euq arpoeq laer nga tiqjawr siqbuir lanma-anr, siqbuir lanma-anr nae Saqdaq nae yajawr ir gar nae, Yeqsur Kali aqdui ha-euq lafzaq-euq khoertav pidzae jir-euq mae. Tov nar-aq, Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq iqbax-euq gharduq pidzae jir-euq gar nae ngar aqjeq janr mirnae iqbax mr mr janr nya heu, ngar aqjeq janr mirnae maqmuiq-eu jeq noeq-a, ngar aqjeq janr mirnae maqmuiq-eu jeq janr-a heu laer tiq ghaq navnav noeq-eu tsawrhaq jawr ma la? Tiq ghaq maqnoeq nga-awr. Or, aqdui ha aqjeq janr mirnae Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur gar nae, ngeur nar Yeqsur ngaq-euq gharduq iqbax pidzae jir-eu gar nae ngar aqjeq janr mirnae nuinoeq maqmuiq-eu jeq, mrjeq sarkawv maqmuiq-eu jeq aqjeq-anr dovlar nga laer ngae tiqjawr. Heugar tiqpov guiqlanq ma. ทำไมฉันยังทำบาป Aqjeq mirnae nga-aer ngae tiqjawr, iqbax-euq baoq-anr mirnae, aqdui ha daefle-eu taf nar iqbax-euq lafkhoer daefle-awr, aqdui ha tiqnan saq-aer tiqnan, tiqnan taer maqngeur tiqkhof, tiqkhof taer maqngeur nyiq khof smr khof laer daeftsaf lef-eu mirnae, aqdui ha iqbax mr-eu heu aqdui ha-euq nirsaq-aer pyeuf-ir taq nga. Nar aqdui ha-euq nirsaq-aer heu tiqpov taer tafle yurdzae nya mae laq? Aqsur yurdzae nya-a? Maqyurdzae nya. Yeqsur Kali aqdui ha bae smrtsav, iqbax nae smrtsav bi paftawf taq-euq lof dur gar nae Yeqsur Kali aqdui ha bae deuvtsaev sanq mae. แต่ iqbax-euq baoq yadzaeqlar-euq siq. Iqbax-euq baoq aernar, aqdui ha bae lawqhaw lar-eu jeq, aqdui ha bae murjur jur lar-eu jeq, aqjeq nya nawq-eu bae nawq-eu daefzir bae, Miqyaer-eu pawpav maqbi can ni laer gheu lar-eu. Ghawqmyani jav mya, ghawqmyani jav mya jeq ghawqmyani. Ngeur mae, aqdui ha heu nae yadeuv mae, iqbax-euq baoq nae yadeuv mae. Iqbax-euq baoq nae yadeuv mae arlawq. Nar aqgeu ngae shawrjir lar, ngar iqbax maqmr mawf nya, ngar aqgeu ngae yawshawr shawr-aer daefnya laer ngae tiqjawr, Yeqsur aqgeu ngae daefnya paq jeq-a, aqdui ha aer-eu shir ngae อะไรนะ Daefpov daefpar-anr ircuf shawrdzeur ngae, ircuf shawrdzeur ngae aqdui ha tav laer shawrlar laf, aqdui ha aer-eu. Aqdui ha ircuf shawrdzeur khawf aqdui ha iqbax baoq heu nae yadeuv mae arlawq. Aqgeu ngae shawrlar nga aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae Miqyaer nae jawrler ngae shawrlar-euq mae. Aqjeq janr mirnae nar, Miqyaer-euq jawrduq-aq iqbax maqjav nya mirnae, khoerngae aqdui ha Miqyaer nae jawrler ngae shawrlar jir-eu mae arlawq. Teumirnae ghaqler daefzir-aq, mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Iqnan nawr aqsur-aq maqkaq, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar, nawr tiqjeq noeqtmq kar หรือว่าเราสามารถมั่นใจได้ก็คือ ความบาป พระเจ้า ความบาปนั้นพระเจ้าเอาไปแล้ว แต่ยังเหลือ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คืออำนาจของบาป Teumirnae aqdui ha guirdeuv yadeuv mae arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof guiqlanq ma, heunar arsaq saq-eu aryuif ngaeq jir ma de. Jan baqdanae ghaqler-euq daefzir aqjeq jeq jav laer aqjox lof yaghae-a laer. Jiqjeq tiqjeq lanr. Aqsur jeq tiqjeq. Aqmeq, aqmeq. Iqnan aqdui ha nuinoeq bawlar-euq mya laq? Aqdui ha ghaqler-eu daefzir laer มั่นใจ lar nya sawq mya laq? Aqdui ha ghaqler-eu daefzir heudeuq yajanr mae, heulof yapyeuf lar-eu mae, heulof yadaef-eu mae arlawq. Arsaq saq gharduq aryuif guiqlanq povshar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Nawq-eu yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer, ngaq ha ghawqmya pov, ngaq ha-euq maeqboeq, ngaq ha-euq daefzir ghawqmya pov aerluf mya. Ngar-aq jan, nawq Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae ghaqler-eu ma, ghaqler-eu ma laer aerkhawf ghawqmya pov nawq-anr maqgaq nya nya siq. Ngaq ha nawq-anr gaqnya dzaeqlar-awr, heunav maqtser, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq zaq bae gaqnya dzaeqlarni, Aqda Miqyaer-or, yawshawr saflar-awr ngaq ha khoertav jawr nae cawba naeqlaf. Khoertav maqngeur, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae ghaqler-eu daefzir pyeuf ma laer aerkhawf ghawqmya pov ngaq ha nawq-eu dawq bae maqnarhaq ni, maqnarhaq taev maqngeur maqcan taeluf nya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nae haryar naq dzeurlaf ngae dzeurlaf ngae nae aqnymr keuvni nawq-eu dawq ya narhaq-anr yawqdawq navluf ngaq ha nawq-anr bae daefcaw nya-awr, nawq garma-anr can nya dzaeqlarni yawshawr saflar-awr ngaq ha bae tiqnan saq-aer tiqnan maeqnaeq laf siq. Khoertav maqngeur, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha ghawqmya pov jan ma, nawq-anr bae jan ma, jan ghaqler-euq ma laer aerkhawf, Aqda Miqyaer-awr, ghawqmya pov nawr ngaq ha iqbax-euq arpoeq Yeqsur Kali nae bijir-eu mae laer maqsiq duq ni daefluf nya siq. Ngaq ha iqbax ya laer aer daefluf nya siq. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha mrsiq nawq-eu yaerbof yaerdawq aertaq lof-aer ngaq ha-euq mirtsaq-anr nae ghaqler ma. Iqbax-euq arpoeq nae, iqbax-euq arpoeq nawr bijir-eu mae. Teumirnae ngaq ha nanr nae daef ngae guirdeuv deuvlar-eu iqbax-eu baoq heu deuvlar-eu heu ngaq ha ghaqler nyani, ngaq ha baeqler nyani, nawr ngaq ha khoertav jawr nae cawba naeqlaf laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqnymr saqlaq maqnoeq noeq bae ya bifnaeq ma lawq. Nymrcif irkanr pawnae jawr nae hawneuq aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aer lawq. Ngaq ha วันศุกร์ ngae mirnar, yaqdeuq yaerbof jaqdeuq cavnar tiqdeuq uiqler-awr nae heulof-aer ghaq yurgeuf aryamq ngeur mae aer lawq. Aqgar nymrcif cantae caer tae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma aer lawq. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma de aer lawq. Teumirnae nymrcif nar laf-aer paw hawnuf aqyuif aqnyir deuq heugar saq ma laer arsaq saq-eu dawq ngaeq jeq pyeuf ma aer lawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.